Samoa o maia se o tātou tapua I atu I le atua. Na nau mai ai lea o ia te ila ua. Whai e maua ai se mea mai ia te ila ua. A ua whai mai pe telu. E le ai se mea o ia te a. Se aulo po se a rio. A o le mea o ia te a. O te avatu ia te oe. O le suafa o Yesu Keriso. O le Nasareta. Te whai atu ai. Ina e savali. Tātou te talo mo le anganga pai. Le atua silisili e se. O whaifo fe au matiute o le nei aso. Ilo na tau afiafi ilo walofa malonganga le lei silisili ese. E mua ona mātou tā pā. Le anganga paia. Se I tau tōrua I nai lo mātou vai mananga o ngā o I. E mwhai ona tu ina tu ai a toa sa moa umalawa. I au ao. Mātou te whai ai le nei tapua inga I le awa malemi I ngāwai te tau ai. Ona o lau suafa Yesu. Amen. Tātou vivi atu I le atua I lona vi inga. O le pese lua. Sau nia e le au fai pese. Papa.
faitauina o le afiaga paia le atua tusi mai le fegaiga fou tusi o galuega a le au apostolo lona mataupu e tolu faitauina o le faiupu muamua seia o le sefulu faafofoga ou te faitauina ua o aʻe faatasi petelu ma ioane i le malumalu i le itulā e fai ai le tatalo o le itulā le tolu i le afiafi ua ave foi i le tasi tagata ua pipili talu ina fanau mai ua tuuina o ia i latou i aso e fai so ai sauniga o i latou i le aso tuu i le faitotoʻa o le malumalu ua igoa o le matagofie e faatoga atu ai i se mea alofa i e ulu atu i le malumalu ua iloa mai e ia o petelu ma ioane a ulu atu i le malumalu faatoga lea o ia i se mea alofa na pulatoʻa i lea o petelu ma ioane ia te ia faapea atu vaai mai ia iā te maʻu na naunau mai ai lea o ia iā te laʻua faʻi e maua se mea mai iā te laʻua aua fai atu petelu e leai se ario po se aulo a o le mea ua ia te au ou te avatu lea ia te oe o le suafa o Iesu Keriso le Nasareta te fai atu ai i nā samvali na ia tango atu ai lea ia te ia i lona 5 tau matau ma faatū ia te ia i lunga o na faamalosia lo lea o na vae ma ona tapu vae ua oso ia i lunga matu ua savali foi ua ulu faatasi foi mai i la ua i le malumalu o loo savali o ia ma oso ma vivii atu i le atu ua iloa mai foi e le nuuma o ia o loo savali ma vivii atu i le atua ua latou iloa o ia lava sa nofo i le faitotoʻa le matagofia o le malumalu ma faatoga atu i mea alofa ua matuā ofo i latou ua seigia o latou mauli i le mea ua oo i ia te iā tauina ia faamanuia mai le atua i le faitauina o lana afiaga paia ia te ia pea le viiga e faavavau lava amen tatou faasaga atu i le atua tatou talosaga talo o le faafetai talo o le faatoesega ma tuuina atu nisi o tatou manaʻo i le atua tatou ifo ma tatala leai sou amataga leai sou gataaga o le atua lava oe na e foafoa le lagi i ou tamaʻi 5 susulu o le lā i le ao le masina i le po ma fitū galuega ia oe le silisili ese leai se tasi na te iloa o ou tulaga aao le aliia i le lalolagi ma le laueleele sami ma ona atu mauga lanu lauama tapuʻe ai le suavai viia le silisili ese o laufio auā o oe lava sasaʻe ma se sifo ia ua matou faafetaia lauafio i lenei afiafi i le aliia auā ua mapu mai i lou atunuu o Samoa i ona lava sasiga ese taʻitaʻi falemālō
tai fale company aya tai fale kalesia lo atu nu ao le li e ona tafa ss vi ia le silisili ese o laufio awa ele tu ua Samoa i mala fale na tula e fotu mai mafui e matangi mafa awa e fa afua Samoa i lo lofa malonga le lei silsilis le amato te vi ia ai laufio awa o lo lofa e tu mau e fa vau la fa fitai le li Samoa i ona tua lawa ma ona tua mota i so se tafa vi ia laufio awa e tua i ai ngau nuu mai kalesia aya lauf au malaunga nue iau fa munianga sa saa mo Samoa mo na nuu taitas vi ia laufio lango malu Samoa i o ao angalele fa fitai le lie ilu pe fa lele o sio mato watunu avea ma missionary ile lalo langi ele faingofie mato maua tala ilunga wa penga tele mamame manuia lupe fa lele o sio mato watunu yo a ao angalele wale peisa moa o atunu o le lalolangi le fetawai sa ili le pule ma le fisili solo malulo atunu yo a ao angalele le lie fa fetaiteli ile poto male antamai wa e to tofi ai o matou taitai to tono le malo o solo le ai le nei vai tau le ni i ona tafa ss le toto sala lau si o matou tunu le lalo langi le ni o e ono fo mau o ngā luenga fa vai taimi i so se nu ma so se ala la fa fitai le lie au matou ilo o ila tou a ao tamatau iai nu a inga mai kalesia fa fitai tele o lo e la vea i ngā luenga ma mea o nofo mau ai wa matou fa fitai o no lautu spaia fai matai tama mo matou tai me luta i le tai ma fe so ina i lo tunu i fa fitau vi ia silsiese o laufi fa fitai o no le hanga paia le fe so ni sili wa matou mawai le toa fi malie wala fai ai lo tunu i le fia male olioni le ai se mala ya fe ui lava ina matou falongo ina nisio nu mala la fanga malanga le maliu male oti ai matou te fa fitai lau fi wa ya mia le toi titi ai tu ulo tunu e to tele sili o le fa fitai le lie ona le taulanga i tasi ai afe na i saunia mo i matou. Wa matou mauai le langi fou o whaatalitali mai mo i matou. Le para taiso e whamamau. Le li e lo matou utua. Pa le tele o lo alofa. Au i matou lava o se ato wala i ta tia i malai i lau sila whangati. Leu alo mai au fofonga alofa.
Se ye whaamangalo lo watunu o Samoa. Iona tai whale malo. Tai whale kalesia. So se tiute ma so se whaiwa. Lau fio lama e ati lau si le whanga. O whai unga whai le lie. Matou whanongo inai, lea taimi. Lunga wau penga tele wawawe ta talo I lau fio. O e lava le whama sinu. Se ye whama ngalo o matou te tai. So se tafa o le nei lano langi. Fe le lei atu ai lupe o le tala le lei. Au missionary. Wa ni whale tono le ngā luenga. Te talo I lau fio. Se ye whamangalo. Le toto sala lau o si o mātou o tunu. O e o no mau ngā luenga whawai taimi. O lau o fio lama. E ati le si le whanga. Whamangalo le ni. O a foi whaiwa ua mātou whaia I le nei aso. Wa le tusai malau si le whanga. Sina mata ua o lo toto. Sau ina ai I mātou uma. Au a mātou wala au le ni e. A whe mai alo wanga le nei. Se ye whamanuia I o mātou taitai. Le ao le malo. Le pale mia malana kapeneta. Ai a le fono malona pale mene. I ai au whamanuia ngalele. Se ye whamanuia. I ta mā matina mātu tua o sio mātou watu nui so se nuu ma so se alalafa. O I la tau ia tui le muli papanga. Ai alo whaiwai mātou e malalosi fe au matiu to le aso. Le soi fua ma le ola ia e whaupaupoina. Ma ia e whamanuia. Te talo I lau fiole li e. Marutia sa moa I mala whale nā tula. Wha tangi ma mafue ngalolonga. O ua aoanga lele. E malutia ai si o mātou tu. Leli ie ua mātou wala au. Alo whangia. Le ala ata o si o mātou e kalesia. Ia e whamungia. O nei, ai se atua le ala. Awa ngai atuai. Au ngalo fina ngalo iso se kalesi. Se e whamungia. O mātou wala au le li e. Se taimi mātou whaalongo I lau a whiong pai. Te tala mai alo anganga. Sau noa lau fia. A se whaafufonga. Anga Samoa. Se whaalumanga whaaleanganga. Ta oso ina ai mātou mo le asufau. Ai maise o lo sapati. Le li e. Whata ua ala o. Iai no wanga lele. Ona o lo suafa Yesu. Amen. O le launga I le suafa pai o le tamā. Le alo ma le angangsa. Amen. Ua maua le matua o le launga. I le tusi o ngā luenga. Tusi o lau apostolo. Pilifilia le whai upo e 5 ma le ono. E whai mamatua o le lau. O te toi whai tauina. Na nau mai ai lea o ia ia te ila ua. Whai e maua se mea mai a te ila ua. A ua whai atu pe telu. E le ai sau a rio po o sau au.
Ao le mea wa ia te au. O te avatu le ia te oe. O le suafa o Iesu Keriso le Nasareta. O te whai atu ai. Nā e savali ia. Au tū o mawhauwhaunga. Whalea nganga o lo ta oto i lea whaitaunga. Whapea. Ua savali le pipini. Ua savali le pipini. E le tau wha matalaina le atala Samoa. I lau wha fofonga ma lau wha longolongo. O le au wha atua i le atua. Ma le au keusiano e fia e whai tau la fionga pa ia le atua. Whai mai o le tala i le pipili. Ua whai mana masani. Le nofo i le whapaolonga o le malu. Ua ingoa o le matangofie. Ma wha atonga i tangata. Sina mea lofa moi. E ese fo i le mānai o le whainga le aisi a le pipili. E anu i le whale o le atua. Awa sila fia le leia le pipili. O tangata e loa le atua. E loto alolofa. Ma lima foa. E ulu i le whale lea. Le malu o le atua. O lea la ua o atu iai pe telu ma Ioane. E o i le malu. Ai wha atonga i fo iai le pipili o lo nofo i le wha paolonga. Mo se mea lofa mo ia. Ai tali pe telu. Wa wha pe aifu. I le pipili o lo aisi. Mo se mea lofa. Talofa. Wale ai se aulo po se a rio i atia. A o le suafa o Iesu Keriso, le Nasaret. I nā tūia o i lunga wa e sabat. Pe telu ma Ioane. Ua matima i le tinu. A wā o lea ua whaata mau a inga ina. Ma wha upenga ina. Ele anganga pai. A wā le tala le lei monu wesi. Le aise a rio. O se au. E ofo ina mo le tangata aise. Le aise me. Ao le mea alofa. Ua ofo ina e le tangata o le atua. Mo le pipi. So ani ilona maa. O le atoanga lea Samoa. O lona sio manga i le ola o le tangata soifu. Lea wa samvali le pipili. Wa oso mavivi ia le suafa o le atua silisilies. Au wao lona mana. Wa malo lo ai le fia sa oloto i le fia sabat. Fai mai le moli mau. O le tusi sa whaitau. Wa iloa mai o ia i la tou na masani o na ai le pili. O nofo i le whapaolonga o le malu ma aisi ai. Mai wa sa mamali whaatasi atu o ia ma pe telu ma Ioane i to tonu o le malu. Mai o na la tou wofo ai lea. Awa ele ai lava se tangata soifua. Nā te toe wha samali se pipili talu lona whanau mai. Se iwanga nā le atua. Na whaia o e mā. O ana ngaluenga mamana. O le suafa le o Iesu Keriso. Nā mawhaia i e pētelu. O na wha samali le tangata maa. Lea wa suia e le atua.
le nofo ngai aisi ai le pipili mai fafo i le whapaulau i le tau aloa ma le amanai ave i tu tonu o le malumalu ave i tu tonu o le malumalu o le mea o lo whaasoa ai ma talanoa ai le atua malona māloi le langi ina ua matalano atanga o le fia tū ma le fia sabat. A lea ua saoloto. A lea ua saoloto o le pipili. Wa toa ai tino le tama e pei o la lea utu. E ia ile taimi e suia ai e le atua. Lo tatu langa le amana ia. E amvea matangata whaalo alongia. Au a sa ngaru rue whaatasi, tangata sa ulu i le malu. Maui tafa ane o le pili. O mea lofa sa o foina. A o le suafa foio i Yesu Keriso. Nā tulei mai fofonga o ana ua. Lea ua oso ai le pili. Ma ave le vi inga o le atua silisili esi. Au wao lona whaatua tua i le suafa o Yesu Keriso. Ua malo lo ai. O le savali ai o le pipili. Ma mili tino whaatasi ma tangata i tonu o le malu. O le whaai longa lea o le atua mo tangata E ngalu lue whaatasi. O e malolos, o e lima vai. E o lava i e maua i mana o ngā whapito. Ngalu lue whatas. Samoa. Aua tātou te tusi lima. Aua o le ata manino lea. O le tala sa whaitawina. O tātou lama o tangata keusiana. Wa muli a Yesu. Wa oma o na whatu lai i tātou e Yesu. Mai lo tātou pipili whaaleanga. Ai pangale. E iai taimi e la lape ai la tātou sa waninga. Whaale whaatu. I whawhita uli malu i tau ese o leo langa nei. I lo tātou wola whakerisiana. E i loa whapewhea. Sawa la tātou savali. I mea whatou sina o leo langa nei. I whale kalapu wa tum. Ai ale omi le pingo. Mai si lava ta alonga fai tupe ua le masina. Ai a o i tapua inga i le asu sa. Ma me fai e le kalesia, fiu e vai. Leises. Ua pipili vai faale tu. Au wale atua malona finangani. O lea ngia lo ta fua. Le tanga vai wa sao loto ai Samoa. Wa ta sapi ai ma ai mao mali. Samoa. O se tu lalo fo i lea le tala lele. Ile nei fiafi. Tai o tunu. Tai o nu. Tai o ai. Ai mai se tai o e kalesi. A tasi lo ta lotu. E leto e o sa mo i le aisi. E leto e pipili sa mo. Ina ua tasi lau te talo, ma lau fo i te talo.
sa moa ia manuia. O nuu ia manuia. A inga ia manuia. E kalesia ia manuia. Mai longa le atua. Tātou whesili lama i le atua i le tatalo. Na manuia i leo tātou whai unga whai. O le afia mai o le atua liu tino tangata. Se i toi whaasa o loto le tangata wapi pili i le angsa. E whaatuina masa mani le ola e whaamamau. Amen. Tātou vivi atu i lona vi inga e se lauli mafitu. Se lauli mafitu le vi inga tātou te pese ai.
talo whamanuia. Le li e lo mātou tua. Se e mafutaina I mātou I lo nganga. Male lalo langi atoa. Se e whamanuia. Sa moa mo na taita. Whamanuia. Sa lafa ai o sa moa I atunu mamau. Whamanuia. Mafutaina I mātou e lo nganga. Ona o lo suafa Yesu. Amen. Thank you.